Mipi nih kan in hngak tuk la tu hi. Wa sorry bak si. A poi lo, a poi lo. Kan i ngaih tuk caah khin a si le. Atu hi comment le bang ahcun vai ka biahal dingmi hi a tam ngai le bia kan hal hlan hrimhrim ah hi ka han comment hmanh ah hin biahal dingmi. Biahal biahal ding tam tak an nei cang le comment hmanh ah hin hi atu hi lunglawmhnak tampi kan nei. Si keimah zong ka lawm. Ve tlawmpal te kha atu lio hi ka fapa online siang ka a kai ve. Oh. Zingka kha tlawmpal kan vun buai pa. Keimah lei kha ka vun i ready kho lo. Si ka ready cang ko na man tik ko ah. Si si. Ka lang ka mui a lang a lang ko lo ma fiang ko lo ma. Na aw fiang. Tha. Okay. Chikkhat te maw? Mah hi full screen in tuah ka duh zeitin dah ka tuah khawh hnga a ngah lo ah chikkhat tein maw? Okay ngah cang le. Okay ngah cang. Bai computer hai ka tawng tuk lo eh. Sia ka kai ti lo nu cun ka thiam hrim ka thiam ti lo cu zei taktak man ka tuah kho ti lo. Ah si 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 la. Okay. A si ahcun kan ready ahcun kan thok colh la cu. Hika hin comment hrimhrim ah hin question a tam tuk cang le. Tuzan cu zan var dawh dang kan si. Sicun kan thok la. A hmasa bik ah Believers TV a kan lengtu le kan Ṭial Cang Thang operated a fan pawl tuzan ah Believers TV in hika hin The Dragon Leg Lai Pathawng interview kan tuah lai i kan i ngaih tuk le tu hi biahalnak ka neihmi biahalnak ka hal hlan hmanh ah hin atu hi biahalnak in tam ngai cang i a dong tiang nan kan lennak lai zong kha ka hin ka van sawm hna. Hmasa bik ah vai i kawh dan thiamnak kha a hau ngai le atu na min hi Ṭial Cung Thang si le vai U Ṭial kan ti la maw U Cung kan ti la maw U Thang kan ti la ti Tam deuh hi cun ka hin cun ṭial ti deuh ah kan nok ve. Silo cun Ṭial Cung Thang ti kai cu min fak au ka duh ngai e. Nam ka min fak au zong a poi lo. Si kai lawm bak. Vai a dang in kan hlan ah khan zaangfah tein Zoom ah khan na cal cung kha. Okay. Sang deuh ka chiah tha min le te computer chikat te ka thut nak he. Oh oh. A tha la sorry bak si ka le ka ngai thiam ka ngai thiam. Poi lo poi lo. A sin TV. Tha deuh cang ma. Mang bak si. Si. A si ahcun na min fak ko khan nai thim deuh caah min fak bang kan i ko ko lai. Si si. Laimi nih hin cun min ding ko hi vai kan uar caah khan mipi zong nih khan rak kan theithiam hna selaw kan host hi an hngal ko an rak an rak ti nak hnga lo mu. Poi lo poi lo. Ke cu min cu min min ning te bak kan i auh ding si ka ti cu. Si si. Kan i lawm tuk. Ṭial Cung Thang hi The Dragon Leg tiah kan theihmi si One Championship ah Phantom weight ah ai thawng cuahmah mi si. Voi hnih ai thawng cang i voi hnih ten te na kan te a kan hmuh piak caah a cung lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim a hmasat bik ah van chim ka duh. Le biahalnak ah kal colh ko usih law atu hi ka van in zoh ah hin na hmai zong a kuar, na mit kawk ta thuk le good shape bak ah na um lio si tiah ka ruah. Si. Atu hi tlawmpal ka pawng hna kaa sawh pah i vai border hna open ahcun ka ti ka ka good shape bak ka si lio te si. Ah si le good shape bak na si ti kha ho paoh nih khan kan van hmuh khawh mi si le le cucu good shape si khawhnak cun training kha biapi ngai la tu hi atu he atu hrawng hi na training he pehtlai in zei la chim khawh mi hna na kan nei. Si ka training hi atu ka zawn hi atu lio New York ah ka um lio si zei kan ti la cu ka sia te training plan taktak hi ka zul kho lo zei ruang ti si cun ka hin mi ta su mi ka si tikah maw atu ka training hi a si kho ahcun zingka ah hin meng thum hrawng ka tli meng thum hrawng ka tli zan lei sang ah hin nazi pakhat le thir hrawng hi heavy bag an ti kan ti heavy bag pawl khi ka thong. Mah lo hi cu mati mati team pi training va tuah khi um rih lo ka in in ka um nak he thlakhat hrawng si cang e atu hmai zarh khi ka kal ṭhan lai biatak tein training ka vun tuah ṭhan lai. Siseh kan i lawm. Ka kal ṭhan la ti cu camp ah na lut ṭhan cang hnga. Si camp ah zarh zarh pani khin ka lut ṭhan cang lai. I training nan tuah hin MMA fighter pakhat na si bantukin tampi na training he pehtlai in theih kan van duh caah nikhat ah na si zeizat hrawng khi dah train training nan tuah cun vai eidin tiang in zeitluk na discipline a hau timi kha van kan chim piak ko na lawm hnga. Si kan nih training he zingka nazi 10 in 12 tiang he camp kan um ahcun mandatory a si maw. Mah ka khan nikhat ni zarhteni tiang hi training kan tuah. Zingka paoh hi cu mandatory training a si i maw cucun nihnih ni nili ni khi nihnih ni le nili ni khi sparring kan ti kan thiamnak kan ti le cu kanmah le kanmah kan team chung khi mitak tein kan i ṭhua. Mah khan zanlei sang khi cu kanmah kan sia te he bana bia ṭhawn zong kan herh ve tikah maw khua caan ahcun le kanmah zarhkhat ah vui thum hin le kanmah maw cucun a dang hi cu kanmah sia te nih training a kan pek training program a kan pek i mah training hi kan zul i nikhat ah tlawm bik in nazi pali in paruk karlak in training kan tuah. Wow. Nikhat ah nazi pali paruk training tuah ahcun good shape si si cu ol te la tinak si cu. Si vai a foi cu a foi lo vai a har zeruang cun kan diet discipline he zeruang cu kei za le sawm riat in za le sawm thum langa ka shuh tik ama ka har ngai kum kum hnih hrawng ka rau mi shuh nak ah hin vai a foi cu si lo. Si bak la kan i lawm. Le biahalnak dang ah ka van kal colh la le Malaysia i nai vuak lio ah khan Kim he nan nan i fight lio ah khan na sam ke kha ka sei sa tuk le ka he pehtlai kan zei la chim kho ve na kan nei na sam ke ko bu ti bak khan si ko. Ve ka he sam he ka ka game ah hmuh nak ah maw kan sam lawng kan pum cung ah kan duh ning paoh kan tuah khawh mi si te. Wa ruang khin ka sam ka sam he zei ti la new style te ke try ka hmang tawn. A ruang a ngai cu um lo ke ka thut lai si phun dang in style pakhat deuh chuak ve seh ka ti wa ruang cun si. Kai lo vai the dragon leg na tiah mipi nih theih na van si tikah khin vai dragon sam dragon sam style deuh hlak lam maw na van i lak ro ka ti le. Silo. Question dang a van kal colh silo. Vai na tuanbia ka ka van rel lengmang tikah New York champion wrestling New York ah wrestling champion pakhat zong na si le mah New York wrestling na rak luhnak kha tuanbia te kha tlawmpal na kan chim khawh zong kan i lawm ko hnga. Si USA kan 2007 hin kan rak phan e kan ngakchia te kan i laimi cu WWE kan rak uar tuk cu mu. E ka rak ka rak i timh mi cu ka ngakchit lio hin WWE in ka kal lai minthang bik ka rak si te le timi khi ruahnak ka rak ngei tawn. E ka hin 2007 June thla kan phan e September thla siang kan kan kai. Ma ka khan holh zong kan thiam lo nek te pawl kha ka tong ngai. E vikhat cu ka hawipa khat kan i tlaih sawhnak khan wrestling na duh ma ka ti. E ka ngaih tuk ah wrestling ti sia cun ka mang ka chun mang pi pe ka tlinh cang ko le ti khin ruahnak ka ngei. E ka thawh colh ka nu le ka pa zong ka chim hna lo. Ma ka khan nikhatnak kha training hmanh ka tuah kho lo ka pa nih min ka min min thut rak ngei rih lo e. Ma ka khan ka ka thawk an rule zong pakhat hmanh ka thei lo kei nih ka ruahnak cun WWE bantuk khi si lai ka duh ning pong ka tek hna le ka reh hna le tikhin ka ruat. E tang sarih kha ka thawk e holh pakhat men zong ka rak thiam rih lo ma lio ahcun a rak har ngai. Tang sarih khan ka rak thawk e ka tlip ning bantuk kha pakhat hmanh a si ti lo. E zarh thum chung training kan tuah e ma ka khan first meet kan te le cho vikhat ka vikhat nak thut bi ka siang le in ka ngai. E ma ka khan on nak ka hmuh ti le cho on nak ka hmuh ma ka on nak feeling te kha a nuam tuk. Nu le pa nih an zoh hna ma cu cun kan sianginn pawl le kan sia te le an zoh hna an mah nuamhnak feeling te kha ka philh kho lo. E mah ruang khan wrestling zong ka thiam lo, holh zong ka thiam lo, an rule zong ka thei lo. Natein ka duhmi pakhat kha kaa tlaih i mah ruang khan ka rak ka rak zulh chih kan ti le cu. Mah khan tang sarih kha vun dih i tang riat ah khan keimah kaa ṭhuami minung pawl kha ka tei deuh hna i tang riat ah khan varsity timi kanmah US ah cun high school ah cu a sang bik si cang. Mah varsity ah khan tang riat khan a kan a kan ṭhial. Tang riat khan middle school in tang kua high zei ti le cu tlangval pawl sinah kan direct khan a kan ṭhuatter colh. E maka kan holh zong kha tlawmpa ka vun thiam ve cang tlawmpa maka kan rule zong kha ka vun theih ve keimah zong kha kaa zuam deuh chinchin kan ti le cu. Maka kan wrestling ah hin folk style le free style le Greco timi um. E kei hi folk style he high school i cel mi tak he ka focus ka rak focus tuk lo. E free style le Greco ka rak focus e free style le Greco Olympic a um mi si. He tangkua tanghra kan vun kai khan ti sia cu kan kanmah Kawlram hin maw kanmah Kawlram caan Olympic ah mi wrestling hin ka represent le tikhe chunmang ka rak ngai. Okay. Mah ka khan ka rak i zuam e zei kan ti le cu New York State champion he Pathian nih ṭhawnnak a rak ka pek i tang hra ka kai lio vikhat ma cu tang tang hlei khat kan vikhat ka ngah by freestyle le ka record. Cu champion pahnih na si cu si la cu. Cu champion pahnih ka si Greco le freestyle in. Kan i lawm tuk hringhran. Hi ne hnu zong ka van hal ṭhan la le sinain ka lung a hung chuak. Ma wrestling he pehtlai in New York champion phun hnih bak ah champion na si le Lai pei nih hin zeitluk hlah an bawmh cu ahcun. Si Lai pei hi kei cu ka hak chitin ka pai. Zei kan ti le cu keimah ka pa le chung zong he Lai pei ah paṭhawng an si cun ka nu le chung zong he. I ka hak chitin ka pai i ka hak chitin Lai pei nih a ka chimhmi cu teinak lungthin a ka chimh. E ma cucun ka Lai zei kan ti le cu miphun sinah kei cu lentecelh a ngeimi maw Lai pei a ngeimi miphun dang cu lentecelh hmanh a ngei lo miphun ngan ka sinak he zei kan ti le cu mah nih hin thazaang ka pek tuk ka ti le cu Lai pei nih wrestling ka ṭhut tikah vai keimah minung tia le pawng ṭan he ka ṭhua. Lai paih ka rak i paih lio ahcun ka ngakchit in ka paih tikah tei keimah tia kha tei ka duh bal hna lo keimah nak a ngan le keimah nak a ṭhawng lawng kha paih ka duh hna tei ka duh hna. Mah tikah wrestling ka ṭhut zong ah siseh zei thil paoh ka tuah mah hi hi Lai paih ka rak i paih mi nih maw tampi a ka bawmh. Si si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Le khakhan wrestling khan one championship na luh hlan ah khan vai YouTube zong ah tampi ka rak hmuh le i MMA fighting ah hin zalo record na rak nei cang. Le mah zong te khate tlawmpal na kan chim kho hnga maw? Si mati kan chim ah khan cun an i fian deuh lo ca khan maw mipi tuan deuh ah wrestling kaa ṭhuatnak lei kha ka chim ban cang bantuk khan Olympic he kal ka rak duh ka chunmang rak si ka ti bantuk khan sianginn lei le ka pakhat khat citizen lei ruangah tlam rak tlin lo ruangah mah ka chunmang kha ka rak let. I tuah awk ka thei lo i vai ka hawile he aa ṭhuami an um vai bawlung kan chuihnak ah khan aa ṭhumi an um i kan hawipa nih khan a ka sawm ka bawngbi kha kaa hruk tikah khan wrestling aa ṭhumi si se ṭhut na zuam ve lo ma ka ti a ka huam tuk ta a ka ti a cem ah a ka invite a ka invite ma ka kha zarh thum ma training ka tuah zarh thum ma training ka tuah ma ka khan khualei kainak ah ka kal ma ka khan na na ṭhua duh ma ka ti ka ṭhua duh ko ka ti ti sam hai zarh rak tlung lo na ṭhua lai ka ti Ma ka khan ka tlung i pawng pawng hlei nga ma ka sawm a lio kha ma ka khan vikhat amateur fight ka ngei ma ka khan teinak ka hmuh ṭhiamṭhiam Pathian nih ṭhawnnak ka ka pek i ka vikhat ṭhawnnak zong kha e mah mah lio ti khan mi hi len ti cel hi ka rak duh cang ko natein khi zei kan ti le cu tlamtlin lonak ruang te hin a caan sau deuh ka rau. Sire. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kha khan One Championship ah khan na journey khan avan Hi ma ka khan atu ma ka kha ka thutnak khan One Championship journey kha a thok rih lo ma hnu hin nupi zong ka ngei than a karlak ah maw nupi zong ka vun ngei cun fa zong ka ngei e ka tuah mi thil poah hin zei kan ti le cu nuamhnak taktak hi ka hmu kho lo Zeiruang cu ka duhmi le ka thiammi thil ka tuah lo tikah kan duhmi le kan thiam lomi kan tuah ahcun nun a har ngai. E ah matin cu keimah le keimah zong kaa nuam lo, ma cu ka nupi le ka fale ca zongah a si kho lo ka ti ong la ka chawnh. Ong la ka chawnh i Marilyn rak ka tlawng law ma cu cun kan zoh lai ka ti. Marilyn cun ka va kal i mah lio cun 185 hrawng ka si ka ka thau ngai. Khi zum um lo awk ngai khin ka si ka ti le cu khan bia ka ruah i ong la nih ka timi cu na duh si ahcun na lung taktak te si ahcun rak i ṭhial ko ka ti. Ka khan zei kan ti le cu mah tluk in a hrut lai rak i ṭhial le tu ka ruah awk a thei lo. E mah ka kha ong la nih ma ti welcome te ka timi kha ka lawm tuk i ka tlung ka ka nupi zong he khan bia kan i ceih kan ti le cu e kan tlung i direct in ka pupa ka zawn i rian ka ṭuannak pawl kha ka chimh hna. E ka ka cun ka ṭhial lai ka ṭhual lai ka ti ma ka khan aa thok. Ma ka journey kha ma one championship journey kha ma ong lai kan i chawnh nu na thok. Si atu he na tuan bia hi ke ti bakin kan van gar ro te ka ro le kar la. Si si si. Na chungkhar kong kha van tal awk ṭha ti lo tu he la hai chung nu he vai khi na Facebook hna he friends si lomi hna nih khin cun an hmu tuk la lo le a ho zong khin van thei tuk la lo cun na fa zong le khakha na chungkhar kong te tlawmpal te van kan chim kho lo na thaisung nu he zeitin hla nan rak i ton a ti pawl ma romantic lei kha van kal ta si lo te. Vai. Ka innchung ka nupi min he Hlungkip Tial a si. Ani zong kanmah Hakha si ve. Ani Hakha a ṭhengmi si. E kanmah Hakha Laitlang tein aa theimi ka si. Bu khat zong kan si. E ka han amah rak ra ṭhan he. Mah kan US ah kan i tong ṭhan nge ti le cu. Ma ka kan romantic a thawk ke mane dei ka hal e. Ma ci cun au mi kan si. Ilo sa nga lo si te ka. Si si si. Ka de lo tuk hringhran. Le atu cu One Championship ah bantamweight ah ai thong cu mah min si le hika hin hi comment hi ka van zoh pah thluahmah le thla kan in cam piak te hna tha kan in pek te hna hi an van tial thluahmah le I'm so thrilled. Keimah hmanh hi ka rak i lawm tuk cang lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Teinak zong na kan hmuh piak caah khan kan i lawm tuk le le atu chun ni tiang journey ah hin vei atu ahcun family man zong na si cang. Khakha na family nih hin teh zeitluk in hlah an sport na nupi zong siseh na fa zong siseh le cun family sport hi atu i na tuahmi na sport hrangah hin zeitluk hla biapi ti kha na kan chim kho hnga maw? Si tuandon vun chim bantuk khan kei hi ka van tha ka ti le cu Laimi zapi nih thlacam piak ka tong Laimi zapi nih sport tha kan pek thla kan cam piak mah kha a herh bik mi cu si ko kan mah ca thazaang ṭhatnak bik cu mu nan atu family nih sport an in pe ma ti sia cun zakhat zakhat ka family nih sport a kan pek ka family lawng zong si loin ka chungkhat ka cingla rual chan vialte zong nih thazaang kan pek mu cun a bikin ka nupi he zei kan ti le cu ka thangṭhat khun atu bantuk i kanmah kan i thawk ka lio ah zeitluk in dah kan har ti cun tangka fang kha hmanh um lo cu kan i thawk lio hin mu zei dah lo ti si cun do cawi bantuk khi si tangka fang kha hmanh um lo a bat ni le kan ba ma cu cun ka nupi he zingzang kan i hmuh lo zong a tam tuk zei training ruang ah maw training tuah pah rian tuan pah a fuai mi thil si lo mah hin ka nupi zong nih tha tein tha ka pek na lungdong hlah ni ni khat ahcun na tling kho te ko le timi he zeitik hmanh ah thachiatnak le thinhunnak in a chim bal lo zei bantuk inn rian lei maw ma cucun zei bantuk lungretheihnak ding hi a ka theihter lomi pi zong a tampi le amah ngaihchiat caan hmanh ah hin a ngaihchiatnak kha ka chim kho lo mah tikhin sport system tha tein ka ngei ka ti le cu ma cu a bikin ka zawn nih ka nu le ka pa zong nih American ram cu zei thil kan tuah paoh ah financial lei zong kan herh cu mu thlacamnak lei zong kan herh a bikin kei ka tuahmi thil hi hohmanh nih Laimi ah example zoh awk zong an um lo.